Good morning sakantinan. Da·alde pringni anga biri tariatenga. Waimingde, amjatama mikka waimingna da·ode on·tisa sinjrimenga. Unigimin na·song sera mikka waama wajama, chingode walo waangaha. Kagatan chingode walo mikka waangaha. Na·songchi waama wajamakoba aganna gita man·ja. Chingni playground sokjok. Ia. Ia chi skul nok playground chingni. Da ian skanggipa angni sin·kariani biri tarianide. Da·alsa, da·al November ja ong·aha, November jao mikka wakuenga, dagimara namen sin·beaha. Sin·ani gimin da·alde shirt gane nijok. Manderangan chakatokkuja. Ia. Ian do·orangba bang·a dakpile cha·amtokenga. Dakatjawakon. Exam sena ia. Anga exam sena ta itna gita ha. Aba do gari bakateng. Nang ama angko nirikengara. Hai, name seabo. Aba gari bakotengaha. Da·o exam sena itna gita ha. Hai, ripengrang. Da·o anga nonoko anga maibachi exam sena skulchi drop ka·angenga. Mikka wabaini gimin, ia chumaiko naiakon. Sawa? Sawa? Da·o chinga nonoko skulchi anga drop ka·angenga. Namide bia exam ong·engaha da·aloni, minjaloni. Dayamingde da·al mikka waa gita dakanigimin da·alde anga gario rimangenga. Madam sin·a mikka wachi, mikka waani gimin, November jao mikka waani gimin sin·a ne. Dayamingde gari salatengjok. Unigimin re·chengna. Re·aba chinga re·angchengna. Uchi wak den·giparangba donga, wak. Dayamingde ia nono exam seenga. Balik·ma ia hause? Saniba gari. Saniba gari engena. November jao mikka waa ne, changde mirangde wilgenok olade. Ibo. Mirangde wilgenok. Emde, da·osa chinga. Mai baji ong·genokchim da·o 6, adha dake ong·genokon. Na chinga ia 7 bajini exam dongani gimin. Iarangkoba anga gatna am·enga. Hai. Hai natbo. Hai natbo node. Hai natbo. Kratcha·ana iarang camera-na. Camera-na kratcha·tokenga iarang. Iarangan, iarangba exam sina, ia name sebona? Good girl. Ia aran dakakosa singa kan chakgipakosa. Hai natbo. Hai natbo. Hai. Maiman palak good girl. Oh, ramena hai ja, hai natbo. Hai natbo. De. Camera-na kratcha·giparang bisong. Naimingde hai na pajana. Unon pringni pringni 6-rangoni tuition ra·enga. Naimingde ia saksa donga, ikoba gatgen, passenger gatgipa gita. Ia me·jama. Hai. Hai. Hai, node. Kratcha·engano. Re·jana bide, camera-na kratcha·akon. Re·joanani galbaeha, iarang kadinga daktokenga. Rama nikgiparangko gimikan gatbaengachim, deba nikjaha da·o dipete. Mingma re·chengaigen. Ian Meghalaya. Iachi Simna, Sildubi re·ani rama. Sildubi. Iachi school de. Ian Nononi school. Naimingde iarang re·ange nok. Name seapona Nono? Man·akode gimikkon sebo. Ka·sine sebo. Na·songba name sebona? Na·songba name sebona? Bye bye, gimiknan. Bye bye. Dolong, ne, Meghalaya bar ka·enina. Ia dolongko man·gen. Na·tokde bang·achim node. Nikjoakon. Chi kumonganigimin. Chiba dal·a. Ia chi Guahanimara re·ani. O jongrang notokenga. Dakemingde, iachiba dongade donga, iachim dakaba chi kumongani nikjoakon sai. Chi bolrang be·ahaniba. Chi kumonga dakle, chiba dal·a. Mo. Iarang. High Secondary School. Jebang·ba bon·e mesokna man·jaha. Da·alde anga somoi apchangket dakenganigimin. Anga re·chengkona. Maisargipa nangai anga gari re·a. Unigimin changgipino name mesoktenajok. Hai, ripengrang, sangsade aro ching songko jokbagipa. Indiba chirang chonaha. Skangode dal·achim. Da·ode ia chonbeaha. Dakemingde anga iakon na·simangna mesokatgen. Ian ne. Angni Achiram song jatchiko jokbagipa chiring ong·achim ia. Anga aimang noksamko. Da·ode chonbeaha. Skangde dal·achim. O, na·tok am·giparangba donga niato. Na·tok am·giparang donga. Nangde mirang minbajok namen. Sile minbatokaha mirang. Dakemingde ja·chi re·e chere skango, ne. Ia ramako chinga ja·chi re·ronga, skulchi. Dakeming da·ode iako da·oba re·kuenga, bang·batarangan ja·chi ga·sugajok mirangde. O, Bajar sokgripbaian ne. Inchiba sokgripbaian. Nangde ia chiringde Gambarimarao bajaro nangdime iarangde. Ne. Daiong da·ode anga re·gnok. Nononi skulona kilometer 1 ba 2-rang ong·genkon. Da·o jekon je biapona nangan Nono mangko drop ka·angachim. Ua skul biapona, skul compound-ona kilometer 1-rang ong·gen. Aba namede ma·sijan diba 1-de donatenga. Unona drop ka·anga salantin mo. Jeba ong·china poraiani nambatgipa bida. Ine gimin sokjok ia nibo. Ia sokaiaha. Ode, ia sokaijok. Da·ode anga nok sokbaaha. Ia nibo. Hai, finally, ripengrang, da·ode anga sokbajok ia nokona, dai mingde iachi ramarang, dai mingde ia saksa ripengko grongpilaha, nokona sokbai mingna. Dai mingde, da·ode angni vlog-de uano nisoani a·song sakantikon changsa mitela. Dai mingde mikkangchiba niangkuchina, saoba gital ong·e angni video-ko nienggenchim ong·ode, ka·sapae na·simang subscribe on·e, like on·e donatpachina. Sakantinan. Gomokon mande subscribe khaibo. Subscribe khaibo gomokon mande ara. Aro name. Subscribe onatna man·gen. Aro notification on khana man·gen. Gomok video. Bhal hok, beya hok. Saba lage. Video-ko saina subscribe aro like-kan dile bhal hobo. Dile bhal hobo. Like diba gele poisa nalage. Poisa nalage, subscribe koribar karone, like dibar karone poisa nalage. Etu he hobo aro. Eitu dada sai ase. De.